pustis de sos interventos de su presidente de su Psd'Az e assessore regionale de sos trasportos Antonio Moro, chi at definiu una trufa s'addòbiu de su centrudestra de una chida faghet in Palatu Tirso, chi at promòviu a Paolo Truzzu candidau uficiale de sa coalitzione de centrudestra, e de s'ex assessore a s'urbanìstica e capu de gabineto de Christian Solinas Quirico Sanna, chi at decrarau chi sos sardistas no an a atzetare mai unu presidente de destra, sos bator moros sunt prontos a dare batalla. Sa bìnchida de su Psd'Az de chimb'annos faghet in s'istòria de su partiu si podet paragonare petzi a sa presidèntzia de Mario Melis dae su bintibator de agustu millenovichentosotantabàtoro a su deche de làmpadas de su millenovichentosotantanoe. Su polìticu de Tortolì fit istau eletu fintzas duos annos innantis ma non fit resissiu a formare sa giunta. A pustis de chimb'annos a sa guida de sa Regione chin sa sinistra fit istau eletu senadore e a pustis eurodeputau. Intre su millenovichentossetantatres e su millenovichentosottantaduos fit istau assessore a sos afares regionales e de s'ambiente in sas giuntas de su democristianu tataresu Nino Giagu De Martini e de su socialista de Serramanna Francesco Rais. Chimbant'annos de polìtica, contaos fintzas in su docufilm Mario Melis, il presidente dei sardi, fatu dae Entoni Muroni. Tres pessones a sos arrestos domiciliares chin s'acusa de àere emìtiu faturas frassas pro operatziones mai fatas e trufa agravada a dannu de s'Istadu. S'indàgine, mandada dae innantis dae su grupu de sa Guàrdia de Finàntzia de Terranova, direta dae sa Procura de sa Repùblica de Tèmpio, est cumintzada a pustis de unas cantas dinùntzias presentadas in su duamiza e bintiduos dae dechinas de meres de apartamentos in condomìnios in Terranova, chi s'an acatau in su cadassu fiscale crèditos tzèdios pro traballos de eficientamentu energèticu mai fatos. A cantu paret sos indagaos an urdiu unu sistema illìtzitu chin duas sotziedades chin sede legale in Roma, naschias pro emìtere faturas frassas pro giustificare ispesas mai fatas a manera de poder àere detratziones fiscales. Totu chin sa complicidade de unu tècnicu professionista de Terranova ingarrigau de fàghere sas certificatziones de sos traballos. In custa prima fase de sas indàgines si faeddat de una trufa de belle deche milliones de euro. Vivere e abitare il centro est su progetu promòviu dae su Comune de Tàtari in s'àmbitu de su programma Pinqua chi pertocat sa calidade de s'abitare. S'obietivu est de torrare a bida su centru istòricu de Tàtari, fintzas chin sa partecipatzione de sos residentes, a manera chi totu sos tzitadinos lu podant trabicare e vìvere, pro mèdiu de su recùperu e s'impreu de fràvicos comunales abbandonados. Sunt medas sos interventos de recùperu de sos fràvicos in su coro de sa tzitade e destinados a impreos sociales che a s'ex albergo Turritania in abbandonu dae medas annos. Su finantziamentu de belle sèichi milliones de euro previdit sa nàschida de atividades novas e servìtzios innovativos. Un'àteru progetu pertocat imbetzes sos bichinados de Latte Dolce e Santa Maria di Pisa, pro sos cales bi sun sete milliones de euro a disponimentu. Claudio Solinas, presidente de su Comitau Trenitalia Nugoresu, faeddande de sa tancada de sa lìnia ferroviària Macumele-Chilivani pro bator meses dae s'oto de jannàriu a su chimbe de maju duamiza e bintibàtoro, at sutalineau chi est un'interventu netzessàriu pro pònnere sa lìnia in securesa e l'adeguare pro mèdiu de sa tecnologia EMTS, Su sistema a oje prus modernu pro su controllu de su distantziamentu de sos trenos. A su postu de su trenu b'an a esser postales chi moghent dae Macumele pro totu sas pessones chi dae Casteddu depen andare a Terranova o a Tàtari e non sunu mancadas sas polèmicas de sos tzitadinos e de unos cantos sìndicos. Un'adeguamentu tecnològicu chi pertocat su territòriu de Nùgoro, cussu prus arretrau pro su chi pertocat sa mobilidade ferroviària, chi galu oje ch'est fora dae sos cullegamentos principales intre sos capuluogos de regione. Sa Sardigna si cunfirmat sa capitale internatzionale de su biliardu in sa disciplina chimbe birillos. Dae su trèichi a su bintunu de jannàriu Calangianus at a ospitare sos campionados europeos. Su programma de sa manifestatzione, organizada chin su contributu de s'Assessoradu de su Turismu e s'impinnu de sa Federatzione Italiana Bilardu e Bowling e de sos entes locales, l'ant presentadu, custu manzanu, in Casteddu, s'assessore regionale a su Turismu Gianni Chessa, Paolo Scaramuzzu, presidente de su Comitadu regionale de sa FISB, e su sìndigu. sìndicu de Calangianus, Fabio Albieri. In prus de sas ispecialidades individuales e a iscuadras b'at a èssere fintzas unu Gran Prèmiu ispeciale. Sa novidade de cust'annu est su campionadu europeu de biathlon pro iscuadras natzionales. An a èssere nobe dies de garas chin sa presèntzia de belle chentuchimbanta atletas in rapresentàntzia de ùndichi federatziones, bintichimbe italianos, de sos cales duos sardos. Cust'annu puru s'Itàlia est pronta a fàghere sa parte sua chin sas atletas e chin sos atletas chi testimònian sa crèschida de su movimentu de su biliardu italianu.